Hello and good morning. Kadokave aphanta. Jolangtha nelitum ahem hedi. Lahan biri arlo hedi jo. Lido ke-ong thuke jolangtha. Lido sai telo an thuke. Lido, lido, lapu-an ta lido sai telo. Ke-ong hedi. Jo. Lapu abang ke chulom archok chothon abok bok lo. Kemen sai delo. Athe do thekpik, thu ta thu thek tang kong kang. Ingki choche ya hedi. Thuthe mane lekdun derlo te thu thupo he. Deng ingki choche ya. Chehok meme jo lapu an abang ke. Ekdom. Lido le, lido, lido, lido. Lapu-an ta lido sai telo. Thengthe ta klim vang lo. Okay. Kedam ahor ta avepon. Abang ke hipi arong chiso avelang ta hedi. Athe mepik ya. Peta behan ave mati di lasi likpo. Laso han latum nang bok bok. Hipi alu bhaji setpo. Dam ahor ta ave thudet an lo lido ke-ong hedi. Kanghon so ta kalilo. Han avelo te lahai ta chome mati di. The avelo ma labang he ho. Lik thailo le. Arong the ulo labang he lata arong chit so pen ta pathe. An kevai, an kevai. Tuvi ta vai alo le avelo. Lido he chehok meme. Lido, lido. Lido, lido. Lapu abang ke hanserong aklim lo. Jo. Oh, lake bok bok thu do bo. Oi, oi, oi. Thu chit, oi. Thu bok lo labang. Amu pari det. Monsine ka pi manjile da pe be.